Ullumikkut tallimanngorneruvoq pisarnitsitullu ikuma toqqaannartumik aallakaatilerparput. Siullermik eqqaamallugu unnummut illit isiginnaartoq Illeqqissaaq Sofami issiasoq. Tassaasinnaavutit 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik eqquisoq. Taamaammat malinnaalluarniarisi, SMS-erfissaqarpoq. Siullermik nipilersortut nipima tamaaniipput, aallakaatitassiallu ingerlanerani akunniliisarumaarput. Aamma aajukua pulaartukka unammisaqattaassapput. Unammissutigisassavaat apeqqutit kulturitsinnut tunngasut, apeqqutit sukkasuumik akisassat, filmeeqqallu eqqoriagassat. Taamaammat illit isiginnaartoq filmeeraliat pisariaqartipparput. Tassunga paasissutissat Facebookikkut quppernitsigut alakkarsinnaavasi. Isiginnaarluarisi. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Tassani aallakaatitassiap naalernerani makitaasut marluk unammisassapput. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqaatinneqartassallutik. Karseeqqat A-mik aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Iluaniippullu kisitsisit 1 aamma 2. Illuatungaani aamma taamaapput 2. Makitaasup siulliup 1 toqqarpagu makitaasullu aappaata 2 toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup 1 toqqarpagu makitaasup aappaata 1 toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq 2 toqqarpagu makitaasullu aappaata 1 toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup 2 toqqarpagu makitaasup aappaata 2 toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Siullermik pulaartugut ilisariteqqaariarlugit. Hej, tamassa tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Immaqa ilissi siullioriarussi. Qanoq ateqarpisi? Taavalu oqaatsit pingasut atorlugit. Inunnut ilisaritissasuugussi oqaatsit suut pingasut atussagaluarpisigit? Oqaatsit pingasut. Oh my God. Simertoq, umilik, sukkasuumik oqaluttartoq. Sukkasuumik oqaluttartoq kisianni marloriarami. Atillu. Ah, nå. Ujarneq. Okay. Clausi, nujakka, oqqarluttoq, qiimasoq. Maam. Vida, angisoorujuk, nasaqartuaannartoq. Pingasuut. Aa, nå, okay, atit ilanngullugu. Suu. Taava illit. Niels Platou. Ullumikkut tamanna qujanaq. Taava ilissi, immaqa illit Clausi. Qanoq Ujarnimut isumalluartigaat? Uumma. Qujanaqaaq ilaalermat. Kisimiissinnaanngikkaluarpoq. Aap. Taava illit Ujarneq qanoq kakkatsigaat? Aa, tassami nalunngisaqarpunga imaanngilaq. Ukua 60-ikkunni, 50-ikkunni pisimasut. Atagunik paasinarsissaaq. Aap. Suu, imaattoq. Malinnaavunga. Aap, illimmi qanoq misigivit Clausimut? Aa, manikku inuusukkallartoq. Sallu. Naamik. Immaqa. Nuannerunarpoq kisianni allatut oqaasissaqanngilanga. Suu, kisianni uanni angajulliuvoq taava aamma uanga soorunami imaalaarsinnaavunga Clausi. Una qanoq suminngaanneerpa qangama assersuutigalugu. Tassa taamanikkut. Soorlu taanna Tue Christiansen imaattorpat. Aap. Nå. Soorlu taakkua eqqaamanngilakka. Aa, ila. Suu, taamaammat uanga isumalluartorujussuuvunga Clausi. Aap. Aammami uanga. Suu. Taava ilissi, illit qanoq Jensimut isumalluartigivit? Tassa ukioqqortajaarsuummat siulliullunga toqqarnikuuara. Aap. Aperitikkama allat eqqaanngilara taanna. Oqaloqatigerujoorlugu tamakku kulturimut tunngasuni tusartarama isumalluartorujorujorujorujo. Aap. Illimmi? Uattaaq tassa isumalluutigisorujussuuara. Qanoq kakkatsigivit? Qanoruna. Nutaalianerumaanut immaqa kakkannerussaaq. Aap. Immaqa avitseqatigiilaarlusi. Aammami Ville ilaa qassinik pilersoqatigisarpigit? Jaa. Nipilersornermut tunngarinngeriataarpata. Tassa taamaammat, ai, ja, ja. Første vælger. Ja. Taava ingerlaqqinnginnitsinni, unamminnginnissinni, nipimakkut aallarniissapput, piareeriarunik, nipima takanna. Illit isivippinga. Inuuninni jangara. Kisivit illit pinga. Sinnattorisangara. Uersilissanngilatit. Utaqqingaangavit. Qunulissanngilatit. Isumakulukkuit. Ornitsigit takorlukkavut. Sapinngilagut taangusinnaavagut. Ornitsigit taangussavagut. Nalunngilara kisivitaassavagut. Erligivagut. Nalunngilara kisivitaassavagut. Ornitsigit takorlukkavut. Sapinngilagut taangusinnaavagut. Ornitsigit taangussavagut. Nalunngilara kisivitaassavagut. Erligivagut. Nalunngilara kisivitaassavagut. Nipimamut qujavugut nuanneq. Unnuup ingerlanerani nipilersoqqittussaapput, taamaammat uterfigeqqikkumaarpagut. Kisianni massakkut pulaartutta unamminissaanut killippugut, pissanganaq, kikkummita ajugaassappat, ilissi qanoq isumaqarpisi? Taava nassuiaateqqaassavassi qanoq unamminerup ingerlanissaanik. Kulturitsinnut tunngasumik apeqquteqartussaanga. Ait. Taava akissutinik periarfissaqarpoq sisamanik. Taava taakkua arlaat akornanni uunga allallusi. Eqqoriagarsi allassavarsi. Yes. Okay. Taava eqqorussiuk marlunnik pointinnassaasi. Okay. Eqquinnaq ataaseq marlunnik pointinnattoq. Ja. Ja. Paasinarpa? Ja. Naak pinnattussagut? Ajuku. Taava immaqa apeqqummut siullermut ingerlariarutta. Okay. Taava ataasiakkaarlusi aperisassavassi. Nipituumik isummersornissarsi piniarlugu. Soorlu ilissi siulliukkussi immaqa. Taava apeqqutip tulliani aappaa. Tassa taamaasiorujussuussaagut. Apeqqummut siullermut ingerlariarutta. Qatanngutigiinniat ajoqersuinerisa nalaanni arnat qilertii qalipaasersorneqarsimapput qanoq inissisimaneri aallaavigalugit. Qilerteq tungujortumik qalipaasigaq qanoq isumaqartinneqarsimava? Wow. Taava tassani aperissavakka ilissi. Joo. Taava periarfissat taakku taava paasissagut imaluunniit. Tassa aajuku periarfissat. Aap. D angajulleq, A uillarneq, C niviarsiaq, imaluunniit B katissimasoq. Uanga taakku sammeqqammerpakka. Illit eqqaamasaqarfigivit arlaatigut? Naamerlugit. Ima katersugaasivimmiikkama taava nammineq eqqaamasara tassaavoq. Tassami unammillertitat tusaavaa kisianni ajunngilaq. Ajunngikkuni C-uvoq. Okay. Eqqaamasara malillugu. Imaat. Tatigivakkit. Kukkusimasinnaavunga kisianni imaattumiinneruvoq. Tungujortoq. Okay, uanga aalajangerallarpunga. Ingerlaannaq instinkti niviarsiaq. Oh my God. Sorleruna. Nuisissavarsi. Aap. Nuisissavarsi. Suu, suu, suu. Niviarsiaq. Soormita niviarsiaq? Tassa taanna uanga eqqaamaniarsarigakku tungujortoq. Uku qalipaatit allat eqqaamalluannginnakku sumiinnersut. Tungujortoq. Taakku uani isuaniippasikkami. Eqqaamasara malillugu. Aa, saappu, uillarnerugunarpoq. Allanngortissinnaanngorput, naamik ila. Takutereerassi immaqa. Tassa, kisianni ajunngilaq niviarsiaq toqqarpara. Pissutigalugu eqqaamagakku aappaqanngitsoq. Uu, taanna toqqartussaavoq. Ai. Suu, tassa kisianni suu, aalajangereeratta. Tassa taamaammat taakku taanna tungujortoq. Taama aalajangerpara. Taama eqqaamanerluppara, kisianni tassa taanna. Aa, suaariatsigissi. Eqqortoq tassaavoq. Siusoriippoq. B katissimasoq. Tassa taakkua qatanngutigiinniat tikimmata aamma massakkut annoraat atortarput. Soorlu ila apersortippit aappaluttuusarpoq. Aa. Niviarsiaq. Okay. Aap. Aa, saa. Kisianni massakkut soorlu atorneqarpianngitsut. Suu, aa. Kisiannimi soorlumi. Suu. Okay. Ja, pointinnanngitsoorpusi. Kisianni periarfissaqaqattaarumaarpusi. Suu. Aa, ilissinni ingerlaqqeriaruma. Apeqqutip tullia. Illuikkiap iluani ukkusik pigineqartartoq sunaava? Taava akissutit B qulleq, C ukusartoq, A igaq, imaluunniit D uloq. B, ila. Suu. Qulleq. Tassa apeqqut imaappoq. Ukkusissaq. Illuikkiap iluani ikusik. Ukkusik. Ukkusik. Ikusik. Pigineqartartoq. Aa, imaattoq. Sunaava? Ukkusik sunaarpiarnerpoq. Igaq. Ila. Aalajangiuppit? Takuteriarsiuk. Soormita igaq? Nassaarnikuugavit ila? Ukkusissaq. Igalias. Aamma. Taama jualami Aavarluta nassaarnikuuvoq qaqqarsuup qaraani ujarassuaq ilanngagaq. Taava igaliassaminninnguaq aallersimasoq qallunaatsiaq. Aa, okay. Maanna. Tassa eqqortorlu tassaavoq igaq. Taamaasillusi 2 pointerpusi. Oj. Siuarallarlusi. Wow. Iammerna. Tassa taamaappusi. Taava ilissi. Joo. Apeqqutip tullia piareerpisi? Qanoq ippisi? Joo, tassa. Aju, aju. Isak. Imuuppalluni qanoq. Aja. Aja. Taava apeqqut. Aggu Lyngep 1931-mi atuagaq takorluukkersaarusiaa Hans Egedep tikinneraniit ukiut qassit qaangiunnerani pisimasuutinneqarpa? Akissutit A, 100, D, 150, C, 300, imaluunniit B, 200. Ukiut 300. Atuagaq Hans Lynge, Hans Lyngep atuakkiaa. Naamik, Aggu Lynge atuakkiaa. Joo. Tassa Hans. Ukiut. Hans Egede tikinnerani ukiut 300-nngooq. Soorlu. Ima bibliotekimi takunikuullugu taamatut. Ja. Ukiut 300. Ila, taava taanna oqaluttuaq Hans Aggu Lyngep. Suu, oqaluttuaq, pissanganartulia, ja. Som fremtids, soorlu taamatut siutigaa, siugunarpoq. Tassami Hans Egede tikeqqammerpoq tassani, immaqa qanoq issaanga. Atuagaq soorlu. Taava Hans Egede kingornaarpasikkinnermut. Takorluukkiarusila Hans Egedep tikinneraniit, ila ukiut 300 matuma siorna tikippoq Hans Egede. Ja. Taava ukiut qassit qaangiunnerani pisimasuutinneqarpa taanna oqaluttuaq? Tassa 300, tassa taamatut, tassami. 300 taamaappoq, suu, tassami. Atuagaq taanna tiummiunikuugunarpara. Aa. Isumaqatigiissinnaanerpusi. Ja. Uanga snart, ila? Ja. Oh yeah. Oh my God. Siu. Ah, nå ja. C, soormi tassa C? C, soorlu atuagaq taanna takunikuugunarakku. Suli atuagaq kisianni soorlu tiumminnikuugaluarpara tassa takullugu. Ujarneq ilimagai eqqortoq. Aa, tassami uanga ilumoortumik ingerlaannaq instinktera malissagukku B ingerlaannaq. Kisianni naluguakku, uanga imaluunniit eqqaamannginnakku. Ja. Paasissavisiuk eqqortoq? Aa. Eqqorpat. Aa. Aa. Ja. Ja. Taamaasillusi 2 point. Wow! Oh, yes, that's dumb, dude. Ej. Yes, sir. Taamaasillusi 2-2-mik. Tamassi pointeqalerpusi, naligiillusi. Ja, taava ilissinnut kisianni ingerlaqqilerpugut. Apeqqutip tullia, Isarukitsoq nunatsinni ukioq 1815 kingulleq pisarineqarpoq. Sumi? D, Qaqortup ungasinngisaani. A, Ittoqqortoormiut ungasinngisaani. B, Qeqertarsuatsiaap ungasinngisaani. Imaluunniit C, Kangerlussuup ungasinngisaani. B. B, suu. Ila. Suu. Taama tusarnikuugunarpoq. Sukka. B. Sukkangaarassi soormita? Taamatut tusapajaarnikuugunarakku. Aa. Kisianni qaamalluunniit. Qeqertarsuatsiaap ungasinngisaani. Uanga isumaqaraluarama Nuup eqqaani. Aa, tassami Nuup eqqaariva. Aa. Ja, eqqortorlu tassaavoq Qeqertarsuatsiaap ungasinngisaani. Taamaasillusi 4 pointerpusi. Taamaammat isaraqartut nalunngilara. Ussitaani. Ja. Taava massakkut 4-2 pointerivisi. Jep. Oo. Taava kisianni isiginnaartut ilissi eqqaamallugu suli 1717-imut SMS-ersinnaagassi. Tassanilu unnuup ingerlanerani 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik makitsissaagut. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Tassani aallakaatitassiap naalernerani makitaasut marluk unammisassapput. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqaatinneqartassallutik. Karseeqqat A-mik aamma B-mik nalunaarsarneqarput. Iluaniippullu kisitsisit et aamma to. Illuatungaani aamma taamaapput to. Makitaasup siulliup et toqqarpagu, makitaasullu aappaata to toqqarlugu, makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup et toqqarpagu, makitaasup aappaata et toqqarlugu, tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq to toqqarpagu, makitaasullu aappaata et toqqarlugu, makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup to toqqarpagu, makitaasup aappaata to toqqarpagu, tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. Pulaartugut unammeqqilerput, unali apeqqutinut kulturitinnut tunnganngilaq. Filmeeqqamik takussaagut. Tassani filmeeqqamik takunitsinni takoreerutsigu apeqqut taassavara. Taava eqqoriaasinnaallusi. Taava eqquisoq fire pointinik pinnassaaq. Taanna pissanganartortarivaa. Okay. Ja, arlaannik apeqqutissaqarpisi? Aap. Pissanganaq. Ja. Ja. Aallartiinnariarutsigu filmeeqqat. Nipilersoqatigiit Sumikkut 1900-kkut naajartulerneranni ilisimaneqarlualerput. Sulilu ullumikkumut ilisarisimaneqarluarlutik. Qamunga iserlugu aniserfissanngilaq matua matullugu. Sumikkut Danmarkimi nipilersorlutik aallartipput. Ukiulli arlallit aatsaat qaangiummata Kalaallit Nunarput nipilersorlutik angalaffigisimavaat. Nipilersoqatigiit Sumikkut taalliaasa taallartaat amerlasuut politikkimut tunngapput. Assullu taakkua Kalaallit Nunatsinnut innuttaasunullu aalassatsitsisimallutik. Taamanikkullu Sumikkut nipilersoriaaseq allaanerujussuaq rockerpalaartoq Kalaallit Nunatsinnut eqqorpaat. Tassa apeqqut imaappoq. Malik Høegh aamma Per Berthelsen bandeq sumi pilersinnikuuaat, qanga Malik aamma Per naapeqqaarpat? Malik 15-inik ukioqartoq, eller C, Malik 15-inik ukioqartoq, Per 17-inik ukioqartoq. A, Malik 17-inik ukioqartoq, Per 19-inik ukioqartoq. B, Malik 20-nik ukioqartoq, Per 22-nik ukioqartoq, imaluunniit D, Malik 22-nik ukioqartoq, Per 24-nik ukioqartoq. Allaannarsinnaavisi? Taava? Ilumoorpat. Imaat. Ilumoorput, aa. Eqqaamagukku oqaluttuarinikuugaat. Illit qanoq eqqaamaviuk? Inuusuttumineerarsullu. Ila. Ila. Taasisariaqalissaasi. Aa. Aa. Isuma ilimanarpoq. Motivi ajoramigit. Taasisariaqalissaasi. Ja. Jaapun. Ja, ilissi. Aak. Silu, nuiseriarsigit. Filmeera takoriartigu. Tassa uanga kammaga 17 ukioqartoq 1979-mi naapippara. Uanga ilinniarnertuumik atuarlunga Sorømi, 17-inik ukioqartoq, uanga 19 ukioqarlunga naapippara. Taava tassani ikinngutigiilerluta, alutorsaqatigiilluta, qanoq oqassaanga, nipilersorneq aallutarilerparput. Sapaatip akunnerini naanerini naapillattaarluta, sungiusaqatigiillutarluta. Taamaalilluta tassa marluinnaallu aallartippugut, taamaalilluta tassa ukiut 40 kammagalu suleqatigiinnikuulluta. Taava ukiut Yes, taamaasillusi marluullusi tamassi eqqorparsi. Imaasilluni tamassi 4 pointimik pointisi ilapput. Taava imaappoq 8-6. Ilissi suli siuaqqalaarpusi. Taava. Yes, ingerlaqqinnginnitsinni unammeqqinnginnissinni SMS-i ikuma 1 unippoq, makitaasorlu tassaavoq. Elvira Lundblad, Nuuk. Yes, kisianni eqqaamallugu illit isiginnaartoq. Suli periarfissaqarputit 15.000 kroner, 30.000 kronilluunniit eqqornissaannut. Tassa unamminissaannut suli makitseqqittussaavugut, massakkullu ikuma 2 aallartippoq. Taamaasilluta apeqqutit kulturitsinnut tunngasut uterfigeqqissavagut. Yes. Qanoq ippisimi? Tassa. Uumagu. Ilis. Ajunngilaq. Aap, qujanaq. Pissanganaq. Kinguarsimalluni. Angummakkusunnaq. Ila. Anorlim. Ilissimi? Qissisimaqaagut siuaqqanermut. 2 point. Ingerlaqqeriarutta. Apeqqut siulleq, ilissi massakkut siullioriarussi. Kikkunnit aatsaannguaq siulliuppat? Aap, nå, taava ilissi siullioriarussi. Apeqqut siulleq, silasiutaasartoq Kaniorlak panertitaq. Ujalumik ilaatigullumi inuup nujaanik illup qaavanut nivinngarneqartartoq, qanoruna pissuseqartartoq? B. Kaniorlaap paperua anorissamut saattarpoq. A. Kaniorlaap siorna anorissamut saattarpoq. C. Kaniorlak kaaviinnalersarpoq. Imaluunniit D. Kaniorlak kussartarpoq. A. Anorissap tungaanut. Suu. Suu. Soormita A? Taamaattarami. Ima uanga aanakkukku peqartarami. Arlaanniluunniit illuniseraamik apeqqutigisarnikuuakka sunaana taanna. Neriuppunga ilumoortarsimasut. Taava nalunngeqqissaarparsi taannaasoq imaluunniit eqqoriarpisi? Taanna. Takujuartarpoq. Taanna tassa eqqorpoq. Taamaasillusi 2 pointinik ilaqqippusi, imaasilluni. Aanakkuiluunniit. Ilissi piareerpisi? Apeqqutip tullia. Palasip norgemiu Hans Egede nulialu Gertrud Rask. Erneri Poul aamma Niels Egede najaqarput nukariit qanoq ateqarpat? Christine, siullermik B. Christine aamma Petrinel Egede, imaluunniit C. Apollonia aamma Hansine Egede, D. Pernille aamma Katrine Egede, A. Gertrud Nette aamma Dorthe Egede. Apollonia. Nalugaanni taanna 50-ikkunni immiussat qanga illuaatiginikuugamikku imaattoq. Qallunaatoorsinnaanngitsoq, qallunaatut oqalunniarsarisoq. Apollonia. Naluara arlaatigut oqaluttuarisaanermut ilaasimanermat Apollonia ilanngussimanera naluara. Uanga taanna kisimi eqqoriaannarpara ajoraluartumik naluara ilumoortumik sorliunersut. Kisianni. Lausimi. Ilqanu. Uanga D-mut Piimut Pernille Katrine. Sooq pinerpoq? Pernille aamma Katrine. Suu. Aamma kisianni nalinginnaarsuarami taakku qallunaat atii ila. Pernille og Katrine Egede. Suu, taava inuppassuit Katrine Egede tassami, tassami. Ja, sussallutik aamma Gertrudit. Isumaqatigiittariaqalissaasi. Taavalu Kirstine aamma Petronelle. Petronelle aamma eqqumiik. Aap, kisianni aamma una Hansine Egede soorlu. Uanga sooq pinerpoq, det uanga. Isumaq. Aat, ja. Aalajangertariaqalerpusi. Hej. Uanga aamma taamaammat sininneruga. Aap, Simi-kuluarpunga kisianni Diimut. Atii kusanarnermut taakkua. Pernille aamma Katrine Egede. Tassa aamma illit allat. Uanga. Tassa D, Pernille aamma Katrine Egede. Taannalu eqqunngilaq. Eqqortoq tassaavoq Christina aamma Petronelle. Okay. Ja. Ja. Taabo. Ei. Yes, ilissinnut. Apeqqutip tullia. Petronelle. Umiaq assartuutitut atorneqartarnerata saniatigut sutut piniagassat aallaavigalugit atorneqartarsimava? Uangaana kukkusunga. Siuarujussuartunga. Annaasariaqaraluarpoq. Ukioq suna Kalaallit Nunaat nunasiaataasutut inissisimajunnaarpa? Tassa naalagaaffimmut amtitut allat assigalugit ilanngunneqarluni. C ukioq 1996, D ukioq 1946, A ukioq 1953 imaluunniit B ukioq 1972. Qanormita? Kiisami una sivisoqarnerorpasippoq siulliit. Taanna umiaasariaqaraluarpoq. Ilimanarpoq. 96-imi susoqarami? No. Tre. Vila, illit qanoq isumaqarpit? Paatsiveerunnarnerpaamik aperivugut. Jens Illummi. Ajussangasippoq uanga. Pissutigalugu inunngoramali tusarnikuunnginnakku salloq. Ila. Ila. Taaseriarussi. Ja. Ukioq 1953. Qanormita? Qanoq ilimagaasiuk eqqussasoq? Ilimagara eqqussasoq taanna. Soormita? Namminersornerulerpugut, 79-imi oqqueqaaq. Taava. Kulturiugami. Taava eqqortoq tassaavoq A, ukioq 1953. Ja. Saa. Livsen. Tassa siuangaatsiarpusi. 12-6. Affaa. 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 Ajunngilaq. Suli naammassinngilagut. Amen. Ilumut tunniutiinnarnata. Kisianni suli periarfissaqarpoq. Kisianni uku apeqqutit naammatsipput. Periarfissaqarpoq. Ja. Suli ataatsimik periarfissaqarpusi. Tassa taanna sukkasuumik akisaqattaarneq. Kisianni tassunga ingerlannginnitsinni ilissi apereqqaassavassi. Taanna tassa atuaraluagara. Aap. Nå. Umiaq assartuutitut atorneqartarnerata saniatigut sutut piniagassat aallaavigalugit atorneqartarsimava? Akissutit: B arfanniutitut, C puisinniutitut, A mannissarniutitut, imaluunniit D miterniutitut. Tassa umiarujorujuk. Arfanniutitut tassami eqqarsaatigissagutsigu umiaq ila angigami. Taava kisianni arfanni aamma kisianni. Kisianni Aamma qajartorlutik arfanniarsinnaasarput taava ilaa immaqa arnat aamma umiartariarmata immaqa mannissariartarsimassapput. Taanna immaqaluunniit miterniutitut. Oh my God. Kisianni soorlu assimi soorlu takunikuullunga arferniortut imaattoq umiammi. Nej, nej. Tassami. Kisianni aamma imaattoq qajami piniarsinnaasarput tamakkuninnga. Ja. Puisinillu. Taava kisianni sumimmaa taku. Arnat ilaassappata amiatagooq mannissarniutitut immaqa imaattorsinnaapput. Imaluunniit miterniutitujussuaq imaanarlaatigut. Isumaqatigiissinnaassanerlutik qanoq ippa? Uanga A-miinnerunga ilumoortumik aamma. Uanga B-miinnerullunga. Tassa eqqaamaniarlugu asserpassuit takunikuullugit tassa imaattoq. Arfanniutitut. Nuuninngaanniit taakku. Ja. Ilaa, kisiannimi. Ja, uanga A-miippunga. Naalakkersaassaagut, illit B, uanga A. Hæ? Aa, naalakkersaat, illit B, uanga A. Aa, aa. Naalakkersaat. B. Saappu. B. Arfanniutitut. Ilimagaajuk, Ujarneq? Naa. Taanna eqqorpoq. Ja. Tassa arfanniutitut atortarsimavoq. Yes! Taamaammat eqqanniipput. Taava. Ottetavlinngorpoq massakkut. Qaninnerulaalerpusi. Soorunalimi. Tassuli aallaq. Apeqqutit naammatsipput. Kisianni ajorsarput. Suli periarfissaqarpusi. Suli periarfissaqarpusi. Suli unammeqqilaartussaavusi. Kisianni nipilersortut akunnileeqqaalaassapput. Ep. Aa, uatsigooq, uatsigooq. Videoindslagigooq takoqqaassavarput. Taamanikkut 1979-imi hjemmestyre eqqunneqarmat kalaallit politikerpassuit katerisimaarput. Ataatsimiinneq ammarpoq. Mødet er åbnet. Deres Majestæt, Deres Kongelige Højhed. Ataqqinartorsuaq dronningi, kunngikkormiutullu ataqqinartoq. Så overrækker jeg dig Landstinget det originale eksemplar af Aammattaaq dronning Margrethe aappaat nunatsinneeqataavoq. Måtte det blive indledningen til en ny og lykkelig epoke i Grønlands historie. Grønland og det grønlandske folk til glæde og gavn og hele riget til bedste. Gud bevare Grønland. Guutip Kalaallit Nunaat sianigiliuk. Gud bevare Danmark. Guutip Danmarki sianigiliuk. Ulloq pingaaruteqaqisoq nalliuttorsiutiginiarlugu ullup ingerlanerani pisoqallattaavoq. Aammattaaq Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi nereqatigiinneqarpoq. Så er vi indenfor i Godthåbshallen til den store fest med over 1200 deltagere. Tassani aamma pisoqallattaavoq aliikkusersuinerit ingerlanneqarlutik. Apeqqullu imaappoq. Dronning Margrethe 1979-imi Nuummut tikeraarpoq. Unnussiuaarnermilu qiteqateqarpoq. Kina qiteqatigaa? Jonathan. Jonathan Motzfeldt. Allassavarsi. Nå. B. Pakkaluak. Ai. Sunaana allallakkit? B. B. B, qivi. Eqqortorlu tassaavoq. Takoriartigu filmeeraq. Yes, taava apeqqutit naammatsipput taakkua. Periarfissaq kingulleq. Massakkut tamassi 4 pointinik pinnappusi, eqqoriarassiuk. Tassa Jonathan Motzfeldtiuvoq. Ahoj. Taava aajuna pointisi, aajukua. 16, 12. Soorlu 12-oriataaq. Taava. Una massakkut periarfissaq kingulleq. Ataasiakkaassavassi. Apeqqutit sukkasuumik akisariallit. Oh my God. Aa, ilissi siulliussaasi. Siulliutissavassi siuaqqariarassi aamma. Apeqqummi aperiguma eqqarsaaterlu siulleq takkuttoq ingerlaannavissuartaassavarsi. Aap, oqaannarlusi eqqarsaat takkuttoq. Toqqagassaqanngilaq nammineq ilissi. Eqqarsaasipalaamimmi takkuttoq. Tassa anillattariaqassaaq. Sapinngisamik uanga oqareerninniik akunneqassanngivippoq. Tassa oqaruma. Yes. Piareerpisi? Yes. Angajoqqaatsinnut tunniussinnaasarput tunissut anginerpaaq sunaava? Asanninneq. Taanna eqqunngilaq. Ernuttat. Uumasut sorliit eqqarsallaqqinnerpaappat? Inuit. Yes, eqqorpoq. Taamaasillutit ataatsimik pointinnappusi. Arnaq Hesterlu suna assigiinngissutigivaat? Nissuni. Assigiissutigivaat, kukkusungaana. Arnaq Hesterlu suna assigiissutigivaat? Nujaqarami imatut. Yes. Aa. Timerput utoqqaligaangat susarpa? Nutaanngilasoq. Sukkanerussaasi. Eqitertaq. Kingulleq angerlarsimaffimmi pisataq pingaarnerpaaq sunaava? Guitar. Eqqorpoq. Siniffik. Taava ilissi arriippallaalaarpusi. Pointikilliugut una. 3 pointinik kisiat pinnappusi uanngaanniit. Pingasut eqqorissigit taava 3 pointit pinnappusi. Ilissi siulliussaasi. Ilissi piareerpisi? Aap. Aat. Aap, uanga siulliussaanga. Amen. Aat. Sukkanerpaamik akissaasi. Pisiniartitsisoq pisiniartitseriaraangami qanoq oqartarpa? Ulloq anorluajuk. Eqqorpoq. Arnat kaattut susarpat? Kamattarput. Yes. Kalaallit araapakaffi qanoq aamma taasarpaat? Kalaallit Nunaata kaffia. Uumasoq sorleq utoqqalinerpaasinnaava? Elefant. Taaniluk. Eqqunngilarsi tamassi. Qalussuaq. Aa, ja. Inuusuttuunermi suna pingaarnerpaava? Misigisassat. Eqqunngilaq, kammalaatit. Aap. Tassanilu aamma 3 pointi. Ja. Taamaasillusi ajugaasut paasissavagut. Tassanilu ajugaapput. Imagaasiuk kina? Tassa ilissi ajugaavusi. Ii. Ajukua. Yes. Qullissasi. Narruigat. Kumi takuinnarlugit takunnassaa ilisimatorpasi. Joo, joo. Saavaqarlutik. Ai, saavasakka. Oj, ai. Pikkoritsi. Joo, no. Pikkorippugut. Assut. Aamma ilissi pikkoreqaasi. Qujanaq. Ja. Yes. 15-19. Oh my God. Sisamaannaagaluartut takuuk. Yes. Qujanarujussuaq takkukkassi, nuanneqaasi. Qujanaq. Unnussiorluarnissassinnik kissaappassi. Yes. Taava massakkut nipima akunniliissaaq. Nipima takanna. A long time forgotten dreams that just fell by the way. And the good life he promised ain't what she's living today. But she never complains of bad times or bad things he's done. She talks about the good times and all the good times to come. She's a good-hearted woman in love with a good-timing man. She loves him in spite of his wicked ways she don't understand. Through teardrops and laughter, they'll pass through this world hand in hand. She's a good-hearted woman, loving a good-timing man. He likes the bright light, the nightlife, and good-timing friends. When the party's all over, she will come back home again. She don't understand him, but she does the best that she can. This good-hearted woman, loving a good-timing man. She's a good-hearted woman in love with a good-timing man. She loves me in spite of my wicked ways she don't understand. Through teardrops and laughter, we'll pass through this world hand in hand. She's a good-hearted woman, loving a good-timing man. She's a good-hearted woman, loving a good-timing man. She's a good-hearted woman, loving a good-timing man. Aallakaatitassiap ingerlanerani 1717-imut SMS-erlutit unammisitsinermut peqataasinnaavutit. Tassani aallakaatitassiap naalernerani makitaasut marluk unammisassapput. Makitaasut sianerfigineqartassapput karseeqqanillu ukuninnga toqqaatinneqartassallutik. Karseeqqat A-mik aamma B-mik nalunaarsorneqarput. Iluaniippullu kisitsisit 1 aamma 2. Illuatungaani aamma taamaapput 2. Makitaasup siulliup 1 toqqarpagu makitaasullu aappaata 2 toqqarlugu makitaasoq siulleq 30.000 kroninik eqquissaaq. Makitaasullu siulliup 1 toqqarpagu makitaasup aappaata 1 toqqarlugu tamarmik 15.000 kroninnassapput. Makitaasoq siulleq 2 toqqarpagu makitaasullu aappaata 1 toqqarlugu makitaasup aappaa 30.000 kroninik pinnassaaq. Makitaasup siulliup 2 toqqarpagu makitaasup aappaata 2 toqqarpagu tamarmik 15.000 kroninik pinnassapput. SMS-erfissaq ikumatut unippoq, massakkullu pissanganartumut pivugut. Makitaasup aappaa tassaavoq Arnaq Berthelsen, Upernavik. Taava massakkut makitaasut taakku marluk unammisussanngorput, makitaallu unammissutaallu apeqqutaallutik pinnatassaat aalajangerneqassallutik. Makitaasut attavigeriarutsigit. Hallo. Hallo. Hej. Ja, Elvera Lundblad Nuumminngaanniit. Aap. Ja, tassa makitaasimavutit Ikuma 1-imi, taamaasillutit maani unammisassanngorlutit. Qanoq ippit? Pissangaqaanga. Ja. Taava aajukua A B-lu karsit. Taakku iluaniipput 1 2-lu. 1 makikkukku tassa qulakkeertarpoq tassani qanorluunniit pinnattussanngorlutit. Taava 2-mi aamma pinnassinnaavutit kisianni periarfissakinnerulluni. Illimmita sorleq toqqarusuppiuk A B-luunniit? B. B. Tassa pissanganaq sunamita. 2. Tassa imaappoq. Makitaasup aappaata, 1 makippagu susaassaatit. Kisianni makitaasup aappaata 2 toqqarpagu, 30.000 kronit avissavasi, tassa imaalluni 15.000 kronit tamassi pissallugit. Pissanganaq. Taava makitaasup aappaa attavigeriaratsigu. Hallo? Hallo. Hej. Tassa illit Arnaq Berthelsen Upernavik. Aap. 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 Pissanganaq, tassa illit apeqqutaavutit uunga unamminermut massakkut. Makitat apeqqutaalluni 1 makikkukku 30.000 kronit kisermaatissavatit. Kisianni 2 makikkukku 30.000 kronit avissavasi. Taamaasillusi 15.000 kroninik eqquillusi. Aap. Tamassi. Pissanganaq. Illimmita sorleq makikkusuppiuk ukunani karsini? A B-luunniit. Berthelseniugama B. Aap. Pissanganaq. Qanormita? Illit qanoq isumaqarpit? Ilumut. Taannalu tassaavoq 1. Taamaasillutit illit 30.000 kronit kisermaappatit. Pilluarit. Qujan. Illit isiginnaartut eqqaamallugu. Tulliani isiginnaaqqikkuit, tulliani aamma illit taamatulli pinnassinnaagavit. Taava siullermik pilluarit makitaasoq. Taava unnummut qujanarujorujorujussuaq. Tallimanngorpat tulliata tulliani, tulliani allamik pisoqartussaagami, tulliata tulliani aallakaatitseqqissaagut. Neriuppunga isiginnaarumaartusi. Massakkut naggasiutigalugu nipilersortut Nipimakkut naggasiissapput. Unnummut qujanaq, Nipima takanna.